Halo teman-teman, kali ini kita akan mengulas penutup kepala saya. Enggak bohong, ini bukan penutup kepala, ini penutup setir. Nih, penutup setir di sini. Sini nih. Oh, penutup setir di sini loh teman-teman. Bohong tadi kalau bilang penutup kepala. Tapi bukan ini yang kita mau bahas ya. Bohong, saya mau bahas ini. Ganti kampas rem belakangnya BMW F30. BMW F30 ya. Oke, pertama-tama kita naikkan mobilnya ya, kan kita mau nyopot roda tuh. Kita naikkan dulu. Biasa bengkel kampung, alatnya sederhana ya enggak. Dongkraknya juga masih dongkrak deso. Ini ya teman-teman ya, sambil nunggu naik. BMW itu selalu punya kunci rahasia nih. Salah satu baut rodanya dia pakai kunci spesial, jadi nggak bakalan bisa dicolong peleknya kecuali yang nyolongnya punya kunci spesialnya. Tuh, modelnya bautnya aja kayak gini, mana ada yang jual. Kita copot ya, kita copot dulu peleknya. Tenjangnya Pak, dua deh. Tenjangnya biji papat. Oke, tepat. Oke ya, udah kecopot peleknya. Nah, ini kita mau ganti kampas rem. Kampas remnya udah tipis, setipis tisu. Tuh teman-teman, tipis sekali ya. Ini kebetulan karena kalipernya pakai variasi. Ini pennya kita lepas dulu. Pennya ini pakai kalipernya M3. Pakai kalipernya M3 ya. Cabut pennya, itu ada pennya di bagian belakang. Mukulnya jangan kenceng-kenceng ya teman-teman ya. Oke, itu kancingannya copot dulu teman-teman, baru bisa keluarin kampasnya ya. Kampas remnya keluarin aja dari samping gitu, model sliding gitu, tinggal geser gitu teman-teman. Ini beda dengan mobil-mobil pada umumnya yang kalipernya bisa dilipat ke atas ya. Ini modelnya kalipernya mati, cuma kampasnya yang diambil, jadi posisinya tinggal digeser aja kampasnya. Yuk. Nah gitu teman-teman. Nah
kampasnya itu model sliding gitu. Nah ini kebetulan udah tipis banget teman-teman. Kampas tuh kalau udah tipis gini keras ya. Kita udah siapkan penggantinya ya. Kita udah siapkan penggantiannya yang baru. Ini pakai mereknya Textar. Pakai merek Textar. Sorry kepencet teman-teman, malah luput. Textar ya. Ini harusnya tebel gini kan bisa dibandingin teman-teman thicknessnya ya, ketebalannya tuh ini antara yang lama. Kita pakai merek Textar ini harganya sekitar 1 juta lebih ya, 1314 gitulah kita dapatnya. Ini ya F32. Ini yang punya merek Textar saya iklanin loh, kasih bonus buat saya loh. Ya teman-teman, cara masukin penggantinya tinggal masukin aja tuh gini, selidingkan celep gitu, terus pasang kancingannya yang ini ya, itu tinggal masang. Nah gitu, pasang aja kancingannya. Terus masukkan pennya ya dari sisi bagian dalam. Nah itu sampai kelihatan kampasnya nih teman-teman, kampas yang barunya ya. Soalnya pennya tadi fungsinya buat ngunci di sini ya, ngunci di lubang ini. Pennya yang ini, pennya yang ini fungsinya masuk ke sini gitu, buat pengunci biar si kampasnya enggak lari-lari. Oke teman-teman ya, setelah proses penggantian kampas kurang lebih begitu, nanti tinggal pasang pelek ya, tinggal pasang pelek kayak tadi pas nyopot pelek ya. Nanti untuk bagian sebelahnya ya, kebetulan tadi kita ngerjain sebelah kiri, nanti sebelah kanan prosesnya sama ya, proses pemasangan, pembongkaran dan pemasangan kurang lebih ya seperti itu. Oke teman-teman ya, sekian info dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya, biar videonya biar channelnya tambah berkembang. Nah ini kebetulan kita tadi habis ngecat bumper juga, bumpernya ada sekret dikit ya. Biasa yang punya rocker ini sering duet sama trotoar. Kalau nggak trotoar ya pot taman itu. Oke teman-teman, terima kasih, sekian.